Халӑх нумай, ҫӗршыв пӗрре. Ҫак лозунгпа пысӑк этнографи диктанчӗ иртрӗ. Раҫҫейре пӗлтерӗшлӗ акцие улттӑмӗш хут йӗркелерӗҫ. Унта пирӗн республикӑра пурӑнакансем те хастар хутшӑнчӗҫ. Пула диктант кӑҫал та онлайн иртрӗ. Акцие хутшӑнакансен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Кашни кӑмӑл тӑвакан чӳк уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнчен пуҫласа ҫиччӗмӗшчен этнографи пӗлӗвне Этнопӑнчӑ.ру сайтра тӗрӗслеме пултарнӑ. Диктанта ҫыракансен 45 минутра 30 ыйтӑва хуравламалла пулнӑ. Сӑмах май, вӗсенчен вуннӑшӗ кашни субъектра уйрӑлса тӑнӑ. Вӗсем тӑван тӑрӑх кун-ҫулӗпе тата йӑли-йӗркипе ҫыхӑннӑ. Культура министрӗ Светлана Каликова акцие пӗрремӗш хут хутшӑнчӗ. Апла пулин те мӗнпур ыйтӑва кӗске вӑхӑтра ҫичӗ минутра хуравларӗ. Пысӑк этнографи, этнографи диктанчӗ. Унта тӗрлӗ халӑхӑн, Раҫҫей шайӗнче тӗрлӗ халӑх пурӑнать. Вӗсен пурнӑҫӗ йӑла-йӗрки пирки ыйтусем ҫине хуравларӑм. Ҫак ман шутпа ҫак диктанта нумай халӑхӑн хутшӑнмалла. Этнографи диктант ыйтӑвӗсем пире кӑтартать ытти халӑхсемпе мӗнпе пӗрлешсе тӑратпӑр эпир, мӗнпе улшӑнса тӑратпӑр. Вӑл пире кӑтартать Раҫҫей шайӗнче тӗрлӗ-тӗрлӗ халӑх пурӑнать пулсассӑн та пирӗн юмахсенче, пирӗн тӗрлӗ мифологисенче питӗ нумай пире пӗрлештерсе тӑракан ыйтусем. Ыйтусем Раҫҫейре пурӑнакан халӑхсен культурипе йӑли-йӗрки пирки мӗн пӗлнине тӗрӗсленипе пӗрлех тавракурӑма ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Ҫапла Чӑваш Патшалӑх Канашӗн председателӗ Леонид Черкесов ыйтусем кӑҫал кӑсӑклӑрах пулнине палӑртрӗ. Этнографическая диктанта пӗрремӗш хут анчах мар хутшӑнатӑп. Кӑҫалхи вопроссем интереслӗ туйӑнчӗ мана. Чӑнах та ӗнтӗ ҫак этнографи диктанчӗ ыйтусенчен пӗри вӑл мана питӗ килӗшрӗ. Пирӗн чӑваш йӑли-йӗркине калакан ыйту ниме тесе калапӑр эпир ӑна. Ҫак вопрос пирки те шанатӑп эп питӗ тӗрӗс ответлет тесе ӑна ӗнтӗ сразу мӗн турӑм. Ҫак ыйту та мана питӗ килӗшрӗ. Диктант пӗтӗмлетӗвне Конституци кунӗнче раштав уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче Этнопӑнчӑ.ру сайтра вырнаҫтарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Дарья Паскарюк, Вадим Владимиров.